Siema i to was bardzo serdecznie, to ja Jojo, czy DJ bawi. Dzisiaj jest nowa seria w Minecrafcie, nazywa się Minecraft Walka o przetrwanie. No i ja dopiero zacząłem tą serię. Wodę. I znalazłem się tu, przeżyłem już jedną noc, ale w takim tutaj schronie, bo nie wiem, czy nie ma łóżka. Ale wcale nie było tak źle z tą nocą, tylko jeden zombiak mnie zaatakował, gdy budowałem schron. A dobra tam. A więc ja mogę iść nadal w podróż. Posadzę się na pewno w jakimś miejscu, które będzie mi się podobać. Wow. Pod lodem jest woda. Patrz tych tutaj. Ale coś mnie tutaj zainteresowało. Tutaj gdzieś było miejsce, tutaj gdzieś było miejsce, gdzie były ściany jak spawner. Gdzie to było? Parkour? Wait. Dobra, jestem trochę głodny. W Minecraft. Bo mam... O, piesio! Pieski! Pieski! A wiecie co? Wow. Ja no, gdzie jest jakieś zwierzę? Jest tutaj jakieś zwierzę, ludzie. Dobra, ja przejdę to miejsce, bo tutaj jest śnieg dużo, nawet dużo śniegu tego tutaj jest. Dużo tego tutaj śniegu. Wszędzie prawie lód i śnieg. Tam, gdzie wystaje ten dirt, to ja akurat rozwaliłem. Śnieg. Królik? Ej. Królik. Chodź tu, króliku. Ja nie mogę. Chodź tu do mnie, króliku. Albo nie będę szukać królika. Nie będę szukać go. Dobra, no to chodźmy przed siebie. Chodźmy tam, gdzie oczy poniosą. Idźmy, chodźmy. I każdy odcinek będzie miał swoją nazwę. Albo nie. No i cóż. Tutaj jest takich trochę mniej mrozu. Może coś znajdziemy poza tą epoką lodowcową. Ale bug. Już. Po bugu. Mam miecz. Trochę tutaj dużo tego lodu. Trochę tutaj dużo tego lodu. Czy ten śnieg się kiedyś kończy? Ile tutaj tego? Ludzie, ale przysypało kwiatek. Zobaczcie, jaka epoka lodowcowa, ludzie. O, zaczynają się takie drzewka. Dość zetny trochę. Ale mi tam potrzebne jakieś zwierzę. Potrzebne coś do jedzenia w Minecrafcie. Bo inaczej zginę.
Ale coś tu się bardziej zaczyna cywilizacja, nie jakiś śnieg. Ło! Śnieg na mnie spadł. Mam płytkę z śniegu. No nareszcie koniec tego. Uff. No nareszcie miejsce, w którym nie ma tego śniegu. Ile wody. Muszę znaleźć coś, jakieś zwierzę. What? Już widzicie, jak to jest w Minecrafcie. Człowiek żyje i je do przodu i to nagle puf. Ludzie, ale proszę, jakiś zwierzak, jakieś zwierzątko. Tak. Tak. No dużo mi tego nie dało, ale cóż. Cóż. O. Tak sobie pójdę. Trzciny zbiorę trzciny. Wow. Chodź. Do lasu chodźmy. Świnka, tak. Świnka. Tak. Jeszcze trochę. Ale już mało. Mało zostało. Mało zostało. Bardzo mało zostało. Żeby mieć sobie żyćka. Nie, dlaczego ja się wracam? Parkour. Udało mi się ten mój parkour. Płynę tam. Płynę. Tylko nie mówcie, że pada noc. Jestem. Nie. Ja nie chcę umrzeć. Wilk. Znowu wilk. Piesio. Ale ciemno się robi. Dobra. Ja będę musiał znaleźć coś do żarcia.
Na razie potrzebny jakiś schron. Ale nie tam jakiś byle jaki. Muszę znaleźć jakiś schron. Muszę. Muszę gdzieś znaleźć jakiś dom. Glina. Glina, ludzie, glina. Ją sobie wykupię. A! O, zombie, villager. Zły zombie. Co niego zrobi? Gówno. Dawaj. Dalej. Ile tej gliny? No nie, zombie. Fuck it. Śmierć. Brawo. Udało mi się. Mam 16. No mam 16 drewnienka. Ja sobie zrobię taki mały skrót. Dobra, ja sobie zrobię skrót. Oj. What? Dobra, taki mały schron i w tym schronku skończymy dzisiaj ten odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia. Walka o przetrwanie trwa i trwa.